Tapi gue nggak tahu kenapa ya, kayak Apa teh? Kayak suara anak kecil, men. lo? Hah? Ada yang ngomong anjir, men? Hah? Apa sih, men? Di rumah? Apa? Di rumah apa? Hah? Suara cewek. Suara cewek. Oke, kita memperhatikan. Ada suara apa tuh? Dari luar. Oh, belum. Men. Langsung meleduk, men. Hah? Kayak ada suara meledak. Di mana? Di luar, men. Karena gue bawa netizen. Temani kami menuju tempat penuh misteri. Jejak 1000 misteri di tanah kering membuat kami sedikit merinding. Penelusuran ini menembus kabut yang menyelimuti malam. Penelusuran ini menerobos gelapnya malam. Stand by me, nobody knows. Ini dari tadi di jalan nyanyiin itu mulu, guys. Guys, mulai, Lin? Udah. Oke, ya tuh. Ayo, bercanda. Ayo, oke. 3, 2, 1, action. Halo, gengs. Jadi kayak gitu ya? Iya. Oke. Jadi pada kesempatan kali ini, kita udah di salah satu tempat yang konon katanya angker ya. Jadi ini tuh tempat apa, men? Rumah ya? Iya nih, kayaknya rumah orang kaya deh, men. Hah? Oh, rumah orang kaya. Rumah orang kaya ya? Soalnya ada 2 gedung ya? Iya. Kayak gitu. Dan berdasarkan cerita yang beredar katanya, menurut kebanyakan orang bilang, bukan orang sih maksudnya, ya Manusia. orang sih. Iya, dia kan orang juga. Iya, si itu kan orang juga ya, konten kreator juga Iya. dia bilang. Iya, katanya di sini namanya rumah Nyi Esih katanya. Rumah Nyi Esih katanya gitu. Dan katanya di sini itu ada dugaan ya. Kita nggak tahu, balik lagi ya. Ini Betul. katanya ada dugaan pesugihan babi ngepet. Katanya begitu. gitu, Ya, gua nggak ngerti bener apa enggaknya, kita nggak tahu. Makanya kita akan buktikan betul apa enggak di sini tuh memang tempat pesugihan atau enggak, kayak gitu. Gitu ya. Kita langsung aja explore tempatnya, guys. Soundtrack kita ya. Oh iya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi ibadillah salihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini bahasa Rusia. mulai nih kambuh. Kambuh. Ini Tapi ini masih diplastikin. barang-barang ini ya. Terus, ya, tapi masih diplastikin, Cok. Tuh, masih bagus ya. Terus, ya bawa balik ah. Ini pada masih bagus, geng. Di sini ada apa? Ini buat olahraga tuh, men. Emang iya, men? Oh. Oh iya, bener. Yang manual ya? Goro kebagian teh. Oh, kira men, ini men. Apa tuh, men? Ini patung apa ya? Ini kayaknya adat Bali ya? Iya, ini kayaknya ke sana-sanaan deh, men. Iya, Bali, tapi gua nggak tahu. Ini Garuda kayaknya nggak sih? Iya. Garuda, iya Ya, benar. cuman dibikin kayak gini gitu ya. Iya, enggak. Kalau emang Garuda tuh kan katanya dari ininya sana, men, Bali. Oh, gitu. Katanya, Oh. kayak gitu.
Bener nggak sih, geng? Coba. Bener nggak sih, geng? Gua nggak tahu. Coba kalau yang tahu kalian tulis di kolom komentar ya, guys. Oh. Aduh. Masih banyak barang-barang ya, guys Iya. ya. Ini barang-barangnya juga apa namanya? Ini masih bagus, cowok. Ini mah. Bagus, men. Ini, men. Iya, masih bagus-bagus banget ini. Lo? Kepala rusa, men. Hah? Pajangan kepala rusa. Iya, kepala rusa anjir. Ini beneran nggak sih? Nggak tahu. Tapi kayak ada bulu-bulunya gitu loh, men. Tapi nggak keriting ya? Hah? Nggak keriting. Enggak, kalau yang keriting mah bulu kaki. Iya benar. Sama bulu apa? Bulu ketek. Bisa. Selamat. Selamat. Oke. Terus ini apa nih? Ini ada 2 pintu. Iya. Kita mau kesini dulu. Cuman apa dulu? Gudang, men. Hah? Gudang, cowok. Lo? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibadillah salihin. Tuh, kan sempit. Hah? Sempit. Sempit ya? Karpetnya masih pada bagus. Ini masih bagus-bagus. Pak. Masih banyak kasur, men. Iya, masih ada kasur. Ada kamar mandi juga. Tapi udah nggak bisa kesini ya? Gak bisa, udah banyak ini Karena nih. udah sempit ya? Oh, Toke anjir. toke. Wah, gue nggak ngerti deh. Kok ini ya? Banyak pintunya sih, men. Hah? Ini pintu lagi nih. Masa? Ini. Ini ke arah belakang kali. Mungkin kayak ada balkon gitu kayaknya deh. Oh, Kayak gitu. Apa namanya? Gue gak ngerti sih, tapi ini kan katanya yang diisukan itu ini tempat pesugihan itu lah, babi ngepet. Masa kayak gini sih rumahnya? makanya bagus ya. Iya. Oh, ngerti sih, tapi Sih. iya. Masih Bagus, pada bagus anjir. Coba deh. SLS deh, men. Oh iya. Coba, men. Gue sambil nyalain ini deh ya. Ovilus ya. Boleh. SLS aktif. SLS aktif. Men, depan gua, men. Ovilus aktif. Di bangku Di ya. bangku. Lagi-lagi di bangku ya. Lo? Siapapun yang ada di sini. Apakah kamu ada duduk di bangku di depan kami? Tuh. Coba cari lagi. Kau dapat mengatakan sesuatu lewat Ovilus yang ada di tangan saya. Apakah ada yang ingin kamu sampaikan? Ngilang, men. Hah? Ngilang. Gak ada. Gak ada. Mengikuti Anda. Mengikuti Anda. Anjir. Oh, kamu mau ikut kita? Oke, nggak apa-apa. Kita masih harus melakukan pengecekan dulu ya di beberapa ruangan sampai nanti kita lakukan sesi spirit box kayak gitu. Kamu bisa ikuti kami sementara. Coba, men, pakai IMF, men. Hah? Ada di tas lu sini. Dari pinggir. Hah? Dari pinggir, men. Pinggir mana anjir? Ini apa, sletingnya dari pinggir dia. Yang mana sih? Cari, bentar deh. Malu. Nih tasnya Guntur baru, guys. Baru lihat anjir. Iya. Nih, yang ini ya, men, termen. Mana? Nih, yang ini nih. Oh ya, oke. Jadi tarik ke bawah. Siap. Ini. Kita bawa ini, men. Dupa. Poik, men. Hah? Poik. Nah, ini nih. Ada. Gua ke depan ya. Ya. Ah, lu ke depan. Ini IMF yang tadi. Oh ya udah, coba. Tinggal. Tasnya tinggal gitu. Bukan, Dia? mungkin dia tinggal di sini. Kamu tinggal di sini. Kamu tinggal di sini. Siapa kamu? Apakah kamu Nyi Esi? Atau kamu bisa menceritakan terkait dengan tempat ini? Kenapa tempat ini disebut Coba ya. tempat pesugihan? Apakah itu benar? Oke, kalau kamu memang ada, kalau mengikuti kami, Oh, ada lagi tuh, men. Harusnya ada nih. silakan kamu bisa sentuh alat yang ada di depan kursi itu sehingga alatnya bisa Hidup. menyala.
Tidak diragukan lagi. Oke, kalau memang tidak kan- ragu, Lu nanya kan gini, Hah? dia kan bilang tinggal. Apakah kamunya sih tidak diragukan lagi? oh iya benar kali ya. Ya kan? Oh, kamu Yesi? Apakah seperti itu? Tapi gua nggak tahu kenapa ya, kayak Apa teh? Kayak suara anak kecil, men. loh? Siapa itu? Maaf. Maaf. Loh? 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 Dari atas bukan sih? Nggak ngerti gua. Anjir, jelas banget, lu denger gak? Iya. Hah? Iya. Kayak bayi ya. Loh? Siapa itu? Ntar, men. Kita harus cek, men. Kumaha tuh? Ke sana. Ke tempat suaranya. Ayo, sini. Loh? Itu IMF masih di dalam, men. Coba ambil dulu. Musuh. Musuh. Kita bukan musuh. Kita bukan musuh. Kita tidak mengganggu datang ke sini ya. Wah, anjir. Apa? Kok ada Naon, men? suara? Anjir, ada suara anjir. Atau ini dua IMF dulu, men. Gedebuk aja tadi. Hah? Keresuk aja tadi. Ini yang beli IMF dulu tuh. Sebelah sana noh. Wah, tuh ntar ke situ ini IMF dulu. Anjir. Loh? Siapa kamu? Nih, tadi suaranya ke sini, men. Suara ngeknya di sini nih. Tuh. Loh? Anjir, merinding gue, Cok. Gak ada apa-apa anjir di atas nih. Gua center pohon nih ya, guys. Loh? Ini kita mau bener nyamperin, men. Iyalah. Anjir, ini ginian doang, Cok. Hah? Ini ginian doang, apa yang mau dilihat? Siapa itu? Coba lu SLS, men. Kayak suara anak bayi ya? Iya. Iya. Suara anak bayi anjir. SLS aktif. Oh, apakah kamu ada di sini? Kok ada yang ketawa? Anjir, baru mulai, men, ini, men. Gila, men, keduduk, men, gede banget, men. Tuh. Cia. Hilang. Tuh. Lagi duduk, Cok, tuh. Apakah itu kamu? Lagi duduk, men, tuh. Men. Hah? Kerdiuk, tuh, tuh. Lagi duduk, tuh. Ada dua. Tuh. Kayak gini duduk gitu, tuh. Tuh. Anjir. Setan. Setan. Aduh. Apa maksudnya? Saya nggak ngerti. Kok bisa anjing kok gerak sih? Kenceng banget muter ya. Angin kali, angin. Loh? Wah, anjir, keren sini tempatnya. Bahaya sini, guys. Oke, IMF gimana ya? IMF di situ. Coba ya. Coba, yuk. Gua Wow. aja, men. Takutnya kebanyakan orang dia kabur. Guys, gue denger suara bayi. Tadi ada kayak suara bayi berapa kali, anjir. Nah, escrow mengatakan semekan sumberkan sikan nekap ya. Puih. Nah, tadi di sini, men. Men, kayak ada ruangan, men. Hah? Kayak ada ruangan. Di mana? Ini nih. Tuh. Nih. Nah, Iya. Mau ke sini? hah? Mau ke sini? Apa lihat-lihat dulu ya? Hah? Ini nggak ada situ. Situ nggak ada. Aman bersih ya? Aman. Woi. Hah? Apa? Oh, bukan. Kaget, gua kira. Apaan, anjir? Bocica
Gue kira pos cica. Bukan. Lau? Ini apa ya? Kebingungan. Iya, kita Iya, bingung. Anjir, bener. Kok kamu tahu anjir? sih? Kok dia bisa tahu anjir? Tuh, Apaan? Pelan-pelan. Oh, gudang, Lau? men. Gudang ya? Carilah aku. Ih, anjir. Carilah aku. Kamu di mana? Bentar, men, gue foto dulu, men. Lau? Apakah kamu bisa memberikan kami tanda sesuatu? Men, center lu, men. Maaf, men. Kok nyala sih? Oh, iya sih. Mati. Mati. Tuh, nyala lagi, men. Nyala lagi anjir. Gue foto dulu. Oke. Center lu, maaf, men. Gue mau gelapin. Enggak, gue udah enggak ini kok. Udah enggak nyentuh. Center gue. Sorry. Kamu ada di sini? Coba, men. Cari. Kita mau ke dalam nggak bisa, men. Sempit banget, men. Tuh. Ih, kentut lagi anjir lagi kayak gini juga. Nyala terus, men. Nah, terus anjir, men. Di bawah sini. Kamu ada di sini? Satu. Berhantu. Berhantu. Berhantu anjir. Anjir, gue merinding, men. Sama anjir tuh. Anjir, men. Jangan-jangan ada di sini lagi. Kamu ada di sini. Siapa kamu? Ini nggak mati-mati, men. Dari tadi, men. Nyala terus, iya. Ini kita jauh loh, guys. Jauh, gue jauh. Kita nggak ini apa-apa nih tuh. Gua jauh. Ini jauh nih, apalagi gua nih jauh. Tuh, mati. Mati. Kamu ada di sini? Kamu siapa? Anjing, gue merinding nih, goblok. Kayak modal lagi langsung, men. Aduh, anjir. Serius? Memahami apa? Kamu memahami cara kerja alat-alat kita gitu, yang ada di depan saya saat ini? Anjing, nggak bisa, men. Yaudah, ke atas dulu tuh. Kita ke tempat yang tadi dulu masuk. Belum ke dalam, cowok. Ya udah coba deh. Men, di bawah gini udah gini ya, men. Anjir, men. Iya. Lau? Soalnya sekelilingnya ginian doang, men. Gak ada apa-apa lagi. Iya kayak kebun gitu ya. Anjir, kok bisa-bisanya ada suara bayi? Waduh, hati-hati, men. Hati-hati, men. Hati-hati, anjir. Lu bikin gua kaget. Kaget, gue tuh. Halo? Ini gak bisa didiemin nih, men. Hah? Tuh pohon lagi gede-gede, men. Iya, gede-gede anjir pohonnya juga. Pemakaman. Ada pemakaman di sini. Pemakaman. Iya, katanya pemakaman. Pemakaman di mana? Di mana? Emang ada pemakaman di Gak sini? tahu. Tuh, lu tahu nggak itu yang bunyi apa? Namanya gaang. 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 Heeh. Iya, emang sama lu kan? Sama gua. Ini tutup dulu dah, aing. Parno. Oh, anjir. Dia langsung ngap sih, men. Langsung apa ya? Anjir. Kita langsung disambut sama suara-suara geng. Ini Ini apa? tahu nih. Siapapun yang ada di sini, atau kamu yang bersuara tadi, kamu bisa berinteraksi lewat Ovilus yang ada di tangan kanan saya. Ini gue balik ah. Jangan anjir, itu punya orang. Nggak boleh. Gak boleh. Oh, di sini kamar juga ya. Tapi Gak tahu apa living room kah? iya, kalau kata gue sih kamar ini. Soalnya ada kasurnya tuh. Iya, tapi banyak bangku-bangku. Ya mungkin karena udah nggak aktif si apa namanya rumahnya, jadi ditaruhin di dalam sini. Ini kamar mandi, men. Anjir, udah berdebu. Hah? Gak ada apa-apa sih. Ada apa-apa ya? Anjir Tuh lah. ada bangku kantor.
Orang kaya ini men. Hah? Orang kaya ini Kayaknya yang punya. yang punyanya ya? Oh. Kayaknya orang kaya deh. Ya. Oh. Gue foto kamar mandi dulu. Coba. Kayak dia ngeliatin wae soalnya. Gue tuh kayak masih penasaran ini loh men, apa? Suara yang tadi loh men. Maaf men. Kok bisa ya kayak bayi anjir? Oh. Apakah kamu masih mengikuti kami? Ini kemana men? Ya kita coba ya. Kita buka. Bisa dibuka nggak? Lo? Oh ini yang tadi men. Lo? Ini yang tadi geng. Ini yang kebun tadi nih. Yang di bawahnya gudang berarti. Ini yang tadi men. Oh iya. Coba ada lap ya. Bunyi. Berhenti merekam. Gue baru nyalain SLS. Kenapa? Kenapa berhenti merekam? Ada apa? Wih. Kenapa memangnya? SLS Kamu ada di aktif. sini? Kamu ada di sini? Halo? Tadi nyala anjir men. Hah? Tadi nyala. Kenapa kita harus berhenti merekam? Nah, ini Nyala, men. enggak, ini dekat gua tadi. Perlu men. Ini cuma Wih. balkon doang sih, men. Oh men, di sepeda men. Anak kecil men. Anak-anak. Kecil. Di sepeda duduk. Di batangnya. Tuh. Oh iya. Anjir. Hilang. Di center hilang. Aduh. Dia kali men. Wih. Wih, depan kita men ada men. Depan kita ada anjir. Tuh. Lagi duduk di atas bangku. Duduk di atas bangku, anjir. Kayak anak-anak deh, bener men, anjir men. Kemana tuh men ini men? Lewatin men. Enggak. Kita spirit box aja sini. Udah ini sih, udah 20 menit sih. Kita spirit box aja sini. Udah. Ini bangunan pertama, itu bangunan kedua. Kita jadiin 2 part aja. Gitu, kita sesi spirit box aja sini. Kalau di sini nanti dia nggak mau ngomong, apa mau di gudang nanti spirit box-nya? Coba yuk. Hah? Yuk, di gudang apa di sini? Di sini dulu aja nih. Sini aja deh, yuk. Oke. Terluka. Terluka, kenapa? Kenapa? Oke, kita lakukan sesi spirit box ini ya. Kita akan buka sesi spirit box. Pintu tutup aja men. Pintu mana? Nih. Kenapa emang? Pas no ini ngalikeun. Gak apa-apa anjir. Biar masuk, maksud gua. Oh ya udah tuh. Segini aja ya. Heeh. Anjir. Oke lo men ini men. Nah, biasanya sini. Oke. Gue ini night vision dulu ya. Ya. Mau kita gelapin. Night vision mau lu arahin kemana? Ke kita aja. Oh. Di sini aja. Wah, ini berat anjir, ada HP gua. Tradisi. Tradisi. Aduh, anjir. Aduh men. Siapa? Jatuh anjir. Ya aing. Rusak atuh no aing. Ini di mana ya men? Enaknya ya men. Sini. Kita sambil anjing. Ih men. Aduh. Oke, kita sambil nyalain IMF. Sorry geng, panik geng. Oke,
kami membuka sesi spirit box. Oh, matiin ya lampunya ya. Ntar dulu. Ini udah gua ini ya, geng, taruh di sini nih si EMF-nya. Barangkali nanti dia nyala. Oke, nyala anjir tuh. Hah? Ada yang ngomong anjir, men? Apa cenah? Siapa kamu? Kami ingin berbicara dengan kamu. Apakah ada yang bisa berbicara dengan kami saat ini? Mohon maaf jika mengganggu. Kami hanya ingin tahu terkait dengan tempat ini. Apakah cerita yang beredar itu benar? Bahwasanya di sini adalah rumahnya Nyi Esi. Hah? Yuk. Bu, ya, kamu ingin bicara apa? Silakan. Silakan, kamu bisa berbicara lewat alat kami. Nyala anjir, Men, nyala men. nyala iya. Men. Men apa men? Apaan anjir? Apa itu? Iya, kamu siapa? Apakah benar ini tempatnya Nyi Esi? Kewalahan apa maksudnya? Kita kewalahan anjir. Oh iya, karena banyak ini ya. Ya Allah, interaksi, Cok. Ayo. Nyala lagi men. tuh, nyala lagi. Hilang. Ayo, apa ada yang ingin kamu sampaikan? Apakah cerita yang beredar itu benar? Kami ingin tahu. Silakan. Anjir, Gak jelas ya? nggak jelas ngomongnya, men. Harus kita pakai si Astra ini, men. Iya. Tapi kan gak bawa. Apakah kamu bisa berbicara lebih jelas atau lebih pelan kepada kami? Bahkan tidak dekat. Kamu jauh. Apa maksudnya? Bahkan tidak dekat. Kami hanya ingin tahu terkait dengan tempat ini. Gede anjir. Ulang lagi. Hah? Apa sih men? Di rumah? Apa? Di rumah apa? Hah? Suara cewek. Apa ya? Bukan apa ya kata dia tadi ya? Men, nyala men. Apakah bukan? Tadi dia bilang bukan kalau nggak salah deh. Ini bukan tempatnya. Bukan tempat pesugihan. Betul begitu? Atau gimana? Oh sama. Sama apa kan anjir, nggak ngerti gue. Halo? Dengan siapa saya berbicara? Maria. Mariam. Mariam? Oh, Di atas. di atas. Di Anjir. atas men. Di atas. Di atas mana? Bangunan ini ada 2 tingkat nggak sih? Nggak tahu tuh. Kamu ada di atas. Di atas mana? Nyala lagi. Nyala lagi anjir, nyala mulu. Oke. Kami ingin tahu, apakah kamu bisa beritahu kami? Apakah benar tempat ini bekas pesugihan? Apakah benar itu? Atau bukan? Kami hanya ingin tahu itu. Atau ada yang ingin kamu sampaikan? Apa yang ingin kamu sampaikan? Silakan. Kamu bisa berbicara.
lewat alat ini. Ayo, kamu Aneh. aneh. Iya, mungkin agak sedikit aneh. Tapi kamu bisa berbicara, kamu bisa memanipulasi gelombang ini. Aneh, Aneh anjing. anjir. Men, aduh men. Aneh dia bilang. Denger gua. Aneh. Oke. Anjing, gua sampai kikuk anjir. Oke, ada yang ingin kamu sampaikan? Kami bisa mendengarkan kamu. Silakan. Silakan kamu bisa berbicara. Ayo. Nih emang sih. Hah? Turun ke bawah? Turun ke bawah kan udah tadi. Enggak, ini dia bilang turun ke bawah. Serius. Serius, turun ke bawah katanya. Aduh. Ada apa emang di bawah? Kamu ada di bawah? Berteriak. Siapa yang berteriak? Anak yang tadi mana? Oh. Kamu ada di bawah ya? Kepala gua gede men. Anjir. Merinding kepala gua. Halo? Kepala gua gede anjir. Sabar men, kamu. Kamu ada di bawah? Turun ke bawah. Kamu Apa? Gak jelas. mati men. Nyalain lagi men. Yus ya. Kamu ada di bawah? Halo? Kuno. Kuno. Apa? Nyala mati ya. Turun ke bawah anjir men. Dia ada di bawah berarti. Terus berteriak. Itu dia kayaknya yang di bawah tadi. Yang di bawah. Iya. Yang teriak. Naik anjir. 700 men. Ya, tinggi pak. 1000, men. Anjir. Halo? Kamu ada di sini? Kamu bersama kami? Guys, ini kita nggak pakai apa-apa ya guys ya. Ini naik sendiri loh, serius tuh. Si EMF nih. Gak berhenti-berhenti anjir dari tadi. Apakah kamu takut? Iya, kita takut. Kok dia tahu ya? Iya, sedikit kita takut. Memangnya kenapa? Ada yang ingin kamu sampaikan lagi? Apakah ada yang ingin kamu sampaikan lagi? Ribu anjir. Ya. Halo? Kamu yang di bawah. Ayo, Akan kembali. Kembali ke bawah. ke bawah, disuruh ke bawah anjir. Ada apa emang? Kenapa kita harus kembali ke bawah? Kamu ingin menyampaikan apa? Saya meminta kamu ke sini. Jangan kita yang ke bawah. Anjir, gue rada ngeri men. Kalau ke bawah men, sumpah gue. Bukan apa-apa gue mah. Kenapa? Agak... Hah? Ini ada yang ngomong deh, tadi bapak-bapak terus nih. Agak ngeri gue di bawah, sumpah beneran. Tapi bisa jadi bener nih di gudang nih. Iya. Mau ke gudang? Boleh.
Loh? Kita harus ke bawah, kayak gitu. Kalau kita ke bawah, apakah kamu mau berinteraksi dengan kami? Apakah kamu ingin bicara kalau kita ke bawah? Mau cek ke bawah? Bukan ada yang ngomong. Ya, mau cek ke bawah. Yuk. Yaudah, yuk. Panjang tuh. Nggak tahu gua, nggak denger. Kami memerintahkannya. Anjir, kayaknya ke bawah deh. Gus, yuk, yuk. Oke, kita ke bawah. Oke, geng. Ntar gue ngecek, gue bawa korek nggak ya? Lu mau ngapain? Bakar dupa. Kita bakar dupa, men. Anjir. Oke, geng. Interaksinya Ya kita... enggak deh, men. Hah? Enggak deh. Nggak bawa korek? Oh. Ya udahlah. Bangke, Pakai bangke. ini aja, pakai pemanggilan Rusia aja. Mau pakai Rusia nggak apa-apa. Kita nggak tahu guys. Tadi dapat interaksi disuruh ke bawah guys kita. Jadi kita akan menuju ke bawah dulu. Kita prepare dulu. IMF itu nggak usah dimasukin dulu. IMF IMF udah tadi di sini. tadi gue bawa mana ya? Oh ini ada. Ada. Ibu. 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 Lu inget gak tadi yang jaganya cerita? Apaan? Iya, yang anaknya ngegepin. Anaknya ngegapin? Ngegepin ibu. Oh gitu. Ih, PAS ya? Lupa gua. Men. Yaudah, ayo kita ke bawah deh. Yuk. Anjir, seru ya, men. Seru, tapi gua deg-degan, men. Ntar lu itu, men. Iya, naik vision. Naik vision, men. Anjir guys. Langsung banyak guys interaksinya guys. Ntar dulu, kita tutup dulu deh. Oh. Lupa belum dimatiin. Oke. Tutup dulu. Oh iya, belum. Maaf ya. Enggak ini. Apa? Ini tuh pintunya tutup. Lu kemana sih? Bingung anjing gue, men. Panik aja. Aduh, maaf yuk. Panik gua, men. Hah? Panik gua, anjir. Ya, aduh. Wih, Apaan tuh? tuh goyang, men. Men goyang, men. Men goyang. Kodok, anjing. Kodok? Goblok, kaget gua anjir. Koncil. Kodok ngapain, men? Loncat. Oh. Tapi obonya Nggak ada. Ada ikannya sih tapi. ikan, berarti dia memakan sesuatu yang kita tidak pernah ketahui, men. Membukanya. Membukanya. Oke. Ayo. Apa? Ayo. Ayo. Lu mau kemana? Kedeng Kihla. Ih, anjir. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada apa? Tidak ada apa maksudnya? Gue pengen kencing. Bisa kayak itulah tuh. Yaudah. Lu yang ada di situ kencingnya. Soalnya udah nyorot aing sih. Enggak, ini gua ke sono. Hah? Enggak, gua nggak nyorot kok. Tapi di mana ya, men? Hah? Ke sono tuh. Iya. Di dia weh. Matiin dulu mic-nya. Dia. Anjir. Banyak nih. Dah. Ntar lu nyalain dulu lagi. Dah. Dah. Ya. Tadi gua, sekarang lu beser.
Dingin anjir tempatnya. Lau? Mencurigakan. Kayaknya aing mencurigakan Cina goblok. Sini ya? Mau didalemin. Iyalah. Mau di mana emang? Sini aja. Oke. Men, mending ngadep ke sono kameranya, men. Jeung iya tah. Jadi kita di situ. Oh, Ini di sini tak kamera tah, jadi kita di situ. kita di mana? Sini. Situ, heeh. Oke. Jatuh nggak? Awas kedupak ya. Mm-mm. Ia menyakitiku. Siapa? Siapa? Siapa kan kita nggak tahu. Oke, kita sudah di bawah. Ayo, silakan berinteraksi dengan kami. Oke, kami membuka sesi spirit box. Gelapin. Nah, di sini udah nyala. Udah. Mending diri, men. Hah? Diri. Nice. Nah, Lo? Perhatikan baik-baik. Nah, perhatikan apaan nih? baik-baik. Oke, kita memperhatikan. Ada suara apa tuh? Dari luar. Hah? Dari luar. Coba, ada apa? Gua nggak bawa sensor. Ih, itu tuh, men. Ini suara batu. Batu apa buah? Sini buah. Atau kayak ada yang jatuh. Anjir. Lo? Ayo, kamu ingin menyampaikan apa? Kami sudah di bawah. Oh, men. Terus mau meleduk, men. Hah? Kayak ada suara meledak. Di mana? Di luar, men. Aduh, gue bawa netizen. Coba. Aduh. Awas. Woi, center. Aduh. Hah? Lo? Tapi nggak ada apa-apa, men. Hah? Tapi naon. Ayo, kamu ingin menyampaikan apa? Kami sudah di bawah. Apa ya, anjir? Gua ngeri ada ini, men, ular. Enggak, aman. Hah? Aman. Apakah kamu ada di sini? Aman. Apa ya? Buah bener jatuh ya? Buah kali jatuh ya? Mungkin. Benerin dulu tuh, ntar lu jatuh. Bagus ya. Coba nih. Awas ke depan. Ini. Main centerin nih, maaf nih. Lo? Ayo. Kamu ingin berbicara apa? Kami sudah di bawah. Berlari. Berlari di mana? Berlari di mana? Apa maksudnya? Ayo, siapa kamu? Apa sih? Center. Takut ketinggalan. Lo? Iya? Ayo, kami sudah di bawah. Tuhan. Apa sih? Tuhan. Maaf. Lo? Repot mulu anjir.
ada deh. Senyap, men. Senyap, men, kayaknya, men. Senyap ya? Hmm. Ini kalau gue deketin ini kayak bereaksi gitu deh. Senyap, men. Mau pindah. Senyap. Oke. Oh. Kita move deh kalau gitu. Mana? Ke rumah yang satunya lagi. Oke, guys, kita mau ke rumah yang satunya lagi, guys. Anak. Anak. Iya, yang tadi mungkin itu yang suara tadi. Yaudah tuh, part 1 closing di sini apa nggak usah closing? Closing di sini aja. Oke, Baterai aman kan? aman, masih banyak kok. Kita udah ke bawah, geng. Tapi kita nggak nemuin sesuatu hal atau interaksi yang gimana ya. Tapi tadi jelas banget disuruh ke bawah gitu kita. Terus tadi juga ada terakhir interaksi anak gitu ya. Iya. Kayak gitu. Ini ada 2 bangunan, guys. Jadi ini part 1, nanti kita akan bagi 2 ya. 2 part kayak gitu. Kita akan menuju ke bangunan yang kedua. Kita akan eksplorasi. Kalau kalau kamu memang ada di sini, silakan ikuti kami sampai ke bangunan kedua. Kami akan lakukan sesi spirit box kembali di sana. Di tempat lain. Tuh, benar anjir. Di tempat lain. Yaudah, Oke, tuh, yaudah. tuh. Kita langsung ke tempat kedua, guys.